لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, бусалба вежарий. Собарх лаьцна дуьйцуш дара-кх вай. Эцу ийман декъошех 23-гӀа дакъа и собар дара. И собар кхаа декъе ду элира вай. Хьалхара дакъа иза АллахӀ Далла муьтӀахь хиларгахьа хьо собаре хилар ду. ШолгӀа дакъа эцу АллахӀ Далла Ӏеса хиларх хьо собаре хилар ду. КхоалгӀа дакъа эцу собарха иза ду-кх, хьай бусалба вежарий, хьайга баьхкина болуш халонашех, хьайна тӀеӀиттелла йолуш халонаш, баланаш, цу тӀехь хьо собаре хилар ду-кх. الصبر على المصائب، وهو أن يستسلم الإنسان لما يقع عليه من البلاء والهموم. И собар, баланаш тӀехь собаре хилар хӀун ду аьлча, эцу АллахӀ Далла муьтӀахь хилар ду иза, шена тӀеоьгуш хила болуш болу баланаш, сингаттамаш, иштта цамгарш, царна тӀехь собаре хилар ду-кх иза. وأن لا يقابل ذلك بالتسخط والتضجر وفعل الجاهلية المنكر في الإسلام. Шена баланаш, сингаттамаш тӀеӀиттабеллачу хенахьа, и ца хилар ду-кх, АллахӀ Дела реза воцучу кепара шен хьолехь. АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу хӀума цо ца леладар ду хьуна, эцу АллахӀ Далла оьгӀазвахар а доцуш, эцу АллахӀ Дала шена дина хила долуш долу, и тӀеӀоттадалийтина шен хало цхьана дикачу балхана юй хууш, эттехь и собаре хилар ду-кх. وأن يعلم أن هذا البلاء لنزوله أسبابا وحكما لا يعلمه إلا الله. Иза шега бала тӀеӀоттабелча, шена хало тӀеӀоттаелча, цунна хаар ду-кх, шена тӀеӀоттаелла хила йолуш эцу халонна а цхьацца бахьанаш хиларе, цхьацца хьикматаш хиларе, АллахӀ Далла а бен ца хаьаш. وأن يعلم أن لدفعه ورفعه أسبابا. Иштта цунна хаар ду-кх, шена тӀе хало Ӏоттаеллачу хенахьа, ша гӀайгӀане хиллачу хенахь, сингаттаме хиллачу хенахь, ша гатвеллачу хенахьа, массо а и хало дӀаайбеш цхьацца белхаш дуй хаар ду-кх. Цара уггар доккханиг ду хьуна, АллахӀ Далла хьо хьаставалар, эцу АллахӀ Деле ахь дехар, эцу АллахӀ Деле хьайна гечдар дехар ду хьуна. فهذه الأمراض التي أرسلها الله تعالى على عباده. Дуьнен чохь бусалбачу нахана тӀеӀиттуш хила йолуш йолу цхьацца халонашех цамгарш ю, и цамгарш сийлахь волчу АллахӀ Дала шен лайна тӀейоссош ю-кх, яц-кх и шена ца веза дела а, цунна оьгӀазвахана дела а. إنما هي رحمة بهم, бакъдолуш АллахӀ Дала и цамгар луш ю-кх, эцу лайх къинхетам беш, ليرجعوا إليه, хӀунда аьлча цул хьалха Ӏеса хила тарло дела, цунна АллахӀ Дела вицвелла хила тарло дела, АллахӀ Дала и цамгар елла, и шена тӀеверзийтархьама, шега дегӀийтархьама, шена хьалха хьеставалийтархьама. وليعرفوا أنه هو المتصرف بعباده كما يشاء فلا اعتراض له. Иштта цунна хаийтархьама, латта тӀехь лелаш хила долуш, латтанашкахь, стигланашкахь мел лелаш хила долуш долу хӀума, АллахӀ Дала и лелош хиларе, له الملك وله الحمد, массо а хастамаш эцу АллахӀ Далла хиларе, массо а хӀума дола деш верг и АллахӀ Дела хиларе, وهو على كل شيء قدير, и АллахӀ Дела массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хиларе, и хаийтархьама, АллахӀ Дала луш ю-кх и цамгар. فالإنسان يصاب بمصيبة في نفسه وفي أهله أو في أصحابه وأحبابه. Иштта цамгар йоцург АллахӀ Дала иштта цхьацца баланаш доккху шен лайшна, шен дегӀехь лойла цунна, я шен доьзалехь, я шена дукха безаш хила болуш болу шен гергара наха, иштта дӀакхалхарца, иштта баланаш ло сийлахь волчу АллахӀ Дала. فإذا قابل هذه المصائب بالصبر, нагахь санна и халонаш шена тӀеӀоттаеллачу хенахь, и собаре хилла чекхвалахь, صارت المصائب تكفيرا لسيئاته. И цунна тӀеӀиттелла хила йолуш йолу халонаш, и собаре хилла чекхваьллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала цунна тӀехь мел долуш долу къа дӀаойбуш, АллахӀ Дала цуьнан къинош дӀадохуш боху ма бу иза. ورفعة في درجاته في الجنة. Эцу баланашца и собаре хилла чекхвалахь, АллахӀ Дала оцуьнца ялсаманехь даржехь ойбуш ма ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Ша шу зеза Ӏийр вац боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша шу зуьйр ма ду боху, тӀечӀагӀдеш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Маса кхерамашца а, мацаллица а, иштта цхьа шу даьхнеш, шу белхашкахь а, шуна эшамаш хилийтарца а, Массо а агӀор зуьйр ду ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. وبشر الصابرين. Собаре хила болуш болчарна, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаъ баккхалахь царна. Кхаъ баккхалахь царна. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Царна кхаъ баккхалахь, уьш бу хьуна уьш, шайга хала еанчу хенахь шаьш олуш берш. إنا لله وإنا إليه راجعون олуш берш бу-кх. АллахӀ Дала кхоьллина, АллахӀ Делан долахь ду-кх вай. Кхалха а кхалхина, оцу АллахӀ Далла юха дӀадаха дезаш ду-кх вай аьлла, иштта олуш хила болчарна кхаъ баккхалахь. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Шайга хала еанчу хенахь собаре хила, إنا لله وإنا إليه راجعون аьлла, оцу АллахӀ Далла тӀе болх биллина, и хало шена яларна АллахӀ Далла хастамаш беш, иштта чекхбевлла хила болуш болчарна, кхана догӀучу къематденахь шегара гечдар, шегара къинхетам хир ма бу царна. Нисбелларш ма бу уьш, нийса новкъа тӀехь берш ма бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь дуьйцу: ما من مسلم يصيبه أذى من مرض فما سواه إلا حط الله به سيئاته كما تحط الشجرة ورقها. Цхьа а бусалба стаг ма вац хьуна, я зуда а ма яц хьуна, цуьнан цхьа цатам, цуьнан тӀеӀоттабеллачу хенахь цамгарца хуьлийла иза, кхидолчуьнца хуьлийла иза, и собаре хила чекхваьллачул тӀаьхьа, оцу АллахӀ Дала цуьнан дийна къинош охьаэгийна а бен, оцу дитто шен хан чекхъяьллачу хенахь, шена тӀера охьаэгош хила долуш долу гаьнаш а гӀаш санна, оцу кепара АллахӀ Дала цуьнан тӀера къинош охьаэгош ма ду. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: صداع المؤمن, бусалба стаг корта лазабаьлча а, أو شوكة يشاكها, я цуьнан къохцалг Ӏоттаделча а, أو شيء يؤذيه, я муьлхха кхидолу хӀума, цуьнан цатам беш хила долуш долу хӀума цуьнан тӀеӀоттаделча, и собаре хилча, يرفعه الله بها يوم القيامة درجة, кхана догӀучу къематдийнахь, и цхьа хӀума цо собаре хила чекхваьлча, цхьана даржехь ялсаманехь ойбур ма ву иза. ويكفر بها عنه ذنوبه, эцу хӀуманца, эцун тӀеӀоттаделлачу эцу халонца АллахӀ Дала цуьнан тӀера къинош дӀа а дохур ма ду. Иштта, бусалба вежарий, дуьнен чохь и баланаш тӀеӀиттабелча, цу тӀехь собаре хила и чекхвалар, и ду шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала, и собаре хила чекхваьллачунна дина совгӀат ду иза, хӀунда аьлча, эцунца сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьана доккхачу даржанга и кечвеш волу дела. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إن الرجل ليكون له عند الله المنزلة. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен лайна кечдина хийла цхьа даржа хуьлу, эцу ялсаманен чохь лакхара даржа ду иза. فما يبلغها بعمل, иштта лакхара даржа ду иза, ахь Ӏамал-Ӏибадат дича хьуна даккхалур доцуш, оццул лакхара даржа ду иза. Ахь Ӏамал-Ӏибадат дича хьо шен кхочур воцуш, иштта даржа хуьлу хийла лайна. فما يزال الله يبتليه بما يكره حتى يبلغه إياه. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала и даржа цунна делла а хилча, Ӏамал-Ӏибадат дарца и дарже кхочур волуш ца хилча, сийлахь волчу АллахӀ Дала баланаш ло цунна, халонаш ло цунна, эцу белхашца и собаре хиларца а, эцу дарже хьакъ вой а, кхана догӀучу къематдийнахь эцу дарже а воккхий, эцу ялсаманен чу вохуьйту иза. Цундела шега бала тӀеӀоттабеллачу хенахь цунна хаа деза, АллахӀ Дала цхьана хьикматана шена и бала белла хилар. И собаре хила чекхваьллачул тӀаьхьа хила тарло-кх, хӀокху хьадисана юкъа нисвелла, кхана догӀучу къематдийнахь и хало лалайна, тӀехь собаре хила чекхваларна АллахӀ Дала вуно доккха даржанаш эцу ялсаманен чохь цунна дала. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисангахь боху: يقول الله عز وجل, веза, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала олу аьлла вайн Элчано дуьйцу, Ӏалайхиссалату вассалам: ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. Дуьнен чохь цхьа доьзал дӀакхелха вай, кегий болуш доьзал дӀакхелха, эцна тӀаккха и бала тӀех базло, хӀунда аьлча и доьзал дега стом болу дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, ша шен лайна цхьа цуьнан доьзалхо дӀакхалхийначу хенахь, цуьнан дукха дезаш хила долуш и доьзалхо дӀакхалхийча, цхьаъ хуьлийла иза, шиъ хуьлийла иза, кхоъ хуьлийла иза, мел дукха хуьлийла иза. И дӀакхалхийначу хенахь, цу тӀехь АллахӀ Делера дуй хиъна, цу тӀехь и собаре хиллехь, нана хуьлийла иза, да хуьлийла иза, уьш собаре хиллачу хенахь, шен гергахь сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан бекхам ялсамане бен бац боху. Ялсамане бу цуьнан бекхам. أيها المسلمون، وعلى قدر إيمان العبد يكون بلاؤه. Ай бусалба вежарий, вай хӀоранна иймане хьаьжна, вайна тӀеӀитталур болуш болу баланаш вай иймане хьаьжна бу-кх. وينبغي علينا العلم بأن الله سيمتحن كل منا, вай хӀоранна билггал хаа деза шуна, хӀора цхьацца белхашца вай зуьйриг хилар. Цхьацца белхашца сийлахь волчу АллахӀ Дала зуьйр ду вай. على قدر دينه وإيمانه. Вай дине хьаьжна, вай иймане хьаьжна, Дала баланаш лур бу вайна. فجهزوا أنفسكم للامتحان. Кийча хилалаш, и тайпа хӀума шайна тӀеӀоттаделлачу хенахь, собаре хила кийча хилалаш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Нахана моьтту боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шаьш ийман диллина бу аьлла, шаьш ийман диллина ду, шаьш бусалба ду бохуш, цул тӀаьхьа шаьш зе ца зоьшуш Ӏаддуьтур ду моьтту царна. ولقد فتنا الذين من قبلهم. Царал хьалха дӀадахана хилла долуш долу умматаш зе ма зийна ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Баккъала, ша зуьйр ма ву хӀора боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀора зуьйр ву ша, хӀора зе зуьйр ву ша, эцна царна билгалдоккхур ду ша. Баккъала ша ийман диллинарг мила ву, я ша ийман диллина бохуш волчуьнгахь харц луьйш верг, и шиъ къастор ма ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн баланаш тӀе а Ӏиттабелла, халонаш тӀе а Ӏиттаелла, вай зийначу хенахь, вай шина декъе декъадала дезаш ду-кх, бусалба вежарий, аято ма-аллара. Я вай ийманехь вай бакълуьйш ду, АллахӀ Делан кхелах тешаш ду вай, оцу АллахӀ динчун реза ду вай, оцу АллахӀ Далла тӀе болх биллина ду вай. Нагахь санна и хилахь, бакълийнарш ду вай. Нагахь санна АллахӀ Дала тӀеӀоттаялийтина хила йолчу халонна собаре а ца хиллехь, вай догӀа а доьгӀнехь, вай Дела реза воцу хӀума вайга ала а аьллехь, лела а динехь, тӀаккха вай ийманехь харц дуьйш ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху: وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. Ша шу зуьйр ма ду, ша билгалдаккха Ӏийр ма вац боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шух ийман диллинарг мила ву, шух мунафикъ мила ву билгалваллалц шу зуьйр ду ша, сийлахь волчу АллахӀ Дала. ففي الوقوف أمام الابتلاء موقف الصبر خير عظيم اختص به المؤمن دون غيره. Оцу АллахӀ Дала шена тӀе Ӏиттабалийтина болуш болу баланаш, халонаш, сингаттамаш, царна дуьхьал собаре хила дӀахӀоттарехь, доккха беркат ма ду, боккха дика бохк ма бу, бусалба стагана бен ма бац и дика бохк. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «عجبا لأمر المؤمن». Ма тамашийна бу-кх бусалба стеган бохк. Ма дика ду-кх бусалба стагана. «إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن». И бохк бусалба стагана бен ба ма бац аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдоккхуш: «إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له». Цуьнца цхьа дика бохк тӀеӀоттабеллачу хенахь, АллахӀ Дала цуьнца цхьа дика бохк бинчу хенахь, «АлхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, АллахӀ Дела», бохуш, АллахӀ Далла шукур до цо, хастамаш бо цо, оцуьнца АллахӀ Дала дика бохк бо цунна, кхин диканехь сов воккху иза. «وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له». Цуьнца цхьа бала, сингаттам тӀеӀоттабеллачу хенахь, хало тӀеӀоттаеллачу хенахь собаре хуьлу иза, АллахӀ Делан кхелаца ду хӀара, АллахӀ Далла дика хууш ду, шена ца хаьа хӀокхунна долуш долу хьикмат, АллахӀ Далла бохк биллина ву ша аьлла, и собаре хилчи, «فكان خيرا له», иза цунна дика хуьлу-кх. Бусалба вежарий, дуьнен чохь баланаш ларе хьаьжна, кхана догӀучу къематденахь даржанаш хир долуш ду-кх. Цхьана даржехь хир дац вай кхана догӀучу къематденахь. Дуьнен чохь цунна тӀеӀиттаелла йолуш йолу халонаш, цуьнан хила долуш долу собар, цо хьегна хила долуш къине хьаьжна, цуьнан кхана догӀучу къематденахь даржаш хир долуш ду-кх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «إن عظم الجزاء مع عظم البلاء». Баккъала кхана догӀучу къематденахь баккхий бекхамаш дуьнен чохь ахь хало ларе хьаьжна хир ду хьуна. «وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم». Баккъала АллахӀ Дала шен цхьа дукхаберш, уьш зуьй, царна бала ло цо. «فمن رضي فله الرضا». ТӀаккха и шен бала беллачу хенахь, и АллахӀ Делера буй хууш, оцу АллахӀ Далла муьтӀахь хилларг мила валахь, АллахӀ Дела реза хир ву цунна. «ومن سخط فله السخط». Амма оцу балана реза ца хилла, оьгӀазваханехь, и собаре ца хиллехь, тӀаккха АллахӀ Дела оьгӀазло ю-кх цунна. Бусалба вежарий, Ӏалашдала деза вай, лардала деза вай, вайн баланаш тӀеӀиттабеллачу хенахь, дохарх Ӏалашдала деза вай. «فما هو إلا خير ورحمة من الله لكم». Бакъдолуш вайн тӀеӀоттаелла хила йолуш хало, бала, тӀехь собаре а вай чекхдовлахь, АллахӀ Дала вайна цхьана дикачу балхана бен иштта нисбалийтина бац иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара: «من يرد الله به خيرا يصب منه». АллахӀ Дала шен дика бохк бан лиъчи, шен лайна цуьнан цхьа бала ло, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فأهل البلاء في الدنيا لهم الدرجات العليا في الآخرة». Баккъала дуьнен чохь халонаш лайна, сингаттамаш, баланаш лайна хила болуш болу уьш, кхана догӀучу къематденахь, оцу эхартахь ялсаманен чохь лакхара даржаш хир долуш ду-кх царна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу: يود أهل العافية يوم القيامة حين يؤتى أهل البلاء الثواب. Кхана долчу къематдийнахь дуьнен чохь баланаш лайна хила болуш болчу нахана сийлахь волчу АллахӀ Дала уьш даржехь хьалабохуш, царна луш хила йолуш йолу ял гичи, дуьнен чохь халонаш са лайна хила болуш болчу наха сатуьйсур ма дара, шайн дилханаш, тукурш царна шайн тӀера хьадогӀуш, оццул дуьнен чохь баланаш лайна хила белира ша аьлла. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала собаре хила болуш болчарна бен болуш болу бекхам сийлахь волчу АллахӀ Далла бен хаьаш бац, бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Баккъала а, Делан кхелан собаре хилла, халонаш тӀехь собаре хилла чекхваьлларг, цуьнан бекхам АллахӀ Дала бийр бу хьесап доцуш. Хьесап доцуш бекхам бийр бу цуьнан сийлахь волчу АллахӀ Дала. يا من أصابته المصيبة, ай хьайга бала беанарг, хало еанарг, هذه آيات الله وأحاديث نبيك تحثك على الصبر. ХӀара аяташ сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла хила долуш долу хӀара аяташ, иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь дийцина хила долуш долу хьадисаш, хьо сутара ву хьуна собаре хиларехь, оцуьнгахь хьо самукъа а доккху хьуна цо, и бала хьуна байбо хьуна цо. فاحمد الله, хьайна тӀе хало еанчу хенахь, бала беанчу хенахь, АллахӀ Далла хастамаш белахьний, وأحسن نيتك, хьан ният цӀанделахьний, واحتسب مصيبتك, хьайна тӀебеана хила болуш болу баланах пайда эцалахьний собаре хиларца. وارض بما قدر الله لك, хьо реза хилалахьний сийлахь волчу АллахӀ Дала хьайна кхелехь яздинчун, فلعل لك عند الله منزلة لا تبلغها بعمل, хила мега хьуна Ӏамал-Ӏибадатца хьо шега кхочур а воцуш, АллахӀ Дала хьуна цхьа даржа ялсаманенгахь кечдина хила мега хьуна. فما يزال الله يبتليك بحكمته بما تكره, тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала хьуна цхьацца халонаш тӀе а Ӏитталуьйтуш, хьуна собар а луш, оцу дарже хьо кхачош хила тарло хьуна, цундела хьо собаре хилалахьний, хастамаш белахьний, оцу АллахӀ Далла Ӏибадат делахьний хьакъ ма ду, оцу АллахӀ Далла Ӏибадат делахь хьакъ ма ду, оцу АллахӀ Дала вайтина волуш волу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьа а вазалахьний. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, ай бусалба вежарий: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, ийман диллина нах, шена муьтӀахь хилалашний, шех кхералашний, ولتنظر نفس ما قدمت لغد, хӀораммо кхана долчу къематдийнан ша хӀун кечдина хьажалашний. Кхана долчу къематдийнан ша хӀун эцна воьдуш ву хьажалашний. Кхана долчу къематдийнан ша хӀун кечам беш ву хьажалашний. واتقوا الله, шех кхералашний, шена Ӏеса ма хилалашний. إن الله خبير بما تعملون. Баккъала аша мел лелош хила долуш долу хӀума, аша мел олуш хила долуш долу хӀума ша дерриге а хууш ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цуьнан хьесап дийр долуш ву ша боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьакъ ма ду ийман лойла вайна, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.